Elekshon i Parlamento di Kòrsou ku lo sinta djesun di mei próksimo i nos ta yama bosan tur danki pa e oportunidat ku bosan ta duna ku nos por drenta den bosan kas i riba nos medionan sosial algu di Konseho Supremo Elektoral awe mèrdia. Durante di e dia djawe nos ta bai duna djawe nos ta bai duna algun informashon durante di henter dia. Nos ta kuminsá awor aki djesosor kuatro. Nos ta kuminsá mesora ku mi ta pasa palabra pa señora presidente Richelin ku ta bai duna un resumen di e dia di tur loke ku. Bon tardi na tur presente, tur ku ta tende i mira nos. Ta asina e bèrdat ku awe mi hinta ocho or i esnan ku ta outorisá pa vota por por depositá nan voto entre ocho or di mainta te ku shete or di awe nochi. Ménos di unu a logra habri na tempu, ku ta ocho or. Tin un urna ku a habri un problema ku e kandal di e porta ku no a logra pa tin e yabi di e kandal na tempu i a logra tambe pa e flota di hende ku tabata wardando pafó ku nan por a depositá nan voto depositá nan voto trankilamente. Esei ta un bo bisa un un partikularidat ku a pasa. Un otro kos ku a pasa ku nos a komprendé ku el a bai prensa ta persona ku a reklamá na prensa ku el a bai vota ku un persona den ròlstul anto ku e no a haña e posibilidat ku e persona ku nos a evaluá por bisa den prensa no ta korekto. Ta asina ku e e personanan na urna a yuda riba e pregunta ku e ke yudansa a yud'ele anto el a logra depositá su voto bisa no ta korekto. Por lo demas no tin muchu partikularidat mas di raportá na e momentu aki. Pa señora Haddocks di Servisio di Asuntunan Públiko ku ta duna bai awe e dia di elekshon aki den kuadro di duplikat i den kuadro di. Bon tardi. Mi tin ku bisa ku Kranshi for di dies di mart na nan duplikado i asina ta ku lo mi ta mustra e sifranan kaminda ku te ku awe diesunor i 30 di duplikado pa bai vota pa bai vota. Nos tin e parti tambe di sedula. Te na momentunan aki nos a saka 973 sedula, lokual tin ku hasi menshon tin informashon robes ta kore ku Kranshi lo ta habrí mitari te mitari mitari shete awe mirando ku urna hende por tene kuenta ku esaki i no kere ku ta te mitari ocho i kere tambe ku urnanan ta habrí te ocho or. Urna ta sera shete Kranshi ta sera mitari shete. Te aki mi ta keda. Danki señora Hadoks. Mi kier a pasa palabra. Danki señora. Bon tardi miembronan di tardi miembronan di prensa y tambe tur cu ta sigui nos via di e plataforma aki. Pa loke ta trata orden publico relativamente trankil cu excepcion di dos caso cu nos mester caso na urna 69 esaki ta riba Petishon di presidente di urna. Tin aki un señora ku a dura basta largu tras di e stemhok, anto den kon kòrtiku polis a intermediá den esaki i despues e señora a bandoná e stembureau. Tin un otro kaso tambe ku a tuma lugá na urna shen di kuater. Tin un miembro di prensa ku lo mester a pidi un persona, un votadó, pa saka su potrèt di depositá su voto. Esaki e presidente di urna a splika ku lo no por. E señora periodista por a bandoná e stembureau. Danki. Danki señor Rosalina. Esaki ta e partikularidatnan ku nos ta e parti di ken por haña asistensia i ken no por haña asistensia na urna. E posibilidat pa hende ku tin sierto desabilidat haña akseso i haña ta hopi. E desabilidat ta kai den kategoria di desabilidat visual i desabilidat ku bo man. Nan ei, bista i wowo. Bi, wowo i man. E dosnan ei. Nos ta haña hopi pregunta tokante esun, tokante esun ku tin Alzheimer, esun ku tin. Parkinson, esun ku tin tur sorto di otro malesa. Trobe mi ta purba na splika, un hende ku ta ku por haña asistensia, e presidente si e por haña asistensia i òf si e tin mester di asistensia. Si un hende si un hende ta simplemente sintá den un ròlstul pero su mannan ta funshoná, e no tin hende tin ku ku ta dun'é asistensia tin ku sali bèk tin ku sali bèk i e hende mes por depositá henter su voto. Importante ta esaki shonan, ku e votadó mes tin ku tuma e stembiljet, yena e stembiljet importante pa tur hende komprondé i tur hende sa pasobra ta esei ta bo derechi. Anto e duna asistensia, si e votadó no bisa ku e tin mester di asistensia, e no ta tante si paso durante di e meinta aki hopi di e preguntanan ku nos ta hañando ta tokante di e ta hasi uso di nan derechi, pero e ora ei laga nos tur yuda den e kaso aki tambe pa no krea. Ta importante pa nos sa pasobra e ta yuda nos tur. E traimerdia ku ta bai bin aki e di dos parti di dia ta bunita. Do den sala nos tin miembronan di prensa, laga nos wak si tin hende di prensa ku tin pregunta. Angelica por fabor yega na e mic. Tocante di e cantidad di urnanan, mi kier a puntra si tin urnanan cu bia pasa como urna, pero e si no. Tin eseinan? Sigur, 2021 nos tabata tin prison. Dus esei ta nifica cu automaticamente tin menos urna cu 2021. Anto e ta mira riba nan karchi pa vota kua ta e urna ku nan tin ku bai bai i no e urna ku nan a bai 2021, pasobra esei por ta kambia i pa motibu ku. Tin un kantidat fiho, laga nos bisa e parti awor aki, provisorio, di hendenan ka bai vota te ku 12 or? Sí, net nos a kaba di haña esei. Un bes aki nos ta pasa preguntanan, tokaba nos ta bin bèk na esaki. Awor, m'a tende di algun kos ku a tuma lugá. M'a komprendé ku ta tin un aksidente di un señora ku a bai fo'i dje keseinan. Esei por di ser bin dilanti? Esei, pa loke ta trata esei nos no tin e informashonnan aki. Oke, esei ta mi preguntanan. Oke. Danki. Tin mas hende ku tin pregunta èkstra? Por fabor na e. Dos pregunta pa bosero di polis pasobra e dos kaso tog ta un tiki remarkabel. Mi por imaginá mi tras di stem Hawk, kiko tabata e motibu ku e señora a keda aya? Bon, esaki mi no na un splikashon na e momentonan aki relashoná ku esei. Un dado momento nos mester komprondé si Zetter tin e outoridat máksimo ke men na momento e atendé ku un di esnan ku ta bai depositá nan voto i e pidi asistensia polisial. Di prensa tambe ku a laga saka potret. Den tur dos kaso nos a haña e petishon di e presidente por intervení. Danki. Tin mas hende ku tin pregunta? Na señor Angelica por fabor na microfon. Pa loke ta trata kranshi, kantidat di personanan ku a bai awe pa bai tuma sea nan sedula òf nan karchi di vota e ta hopi mas ku anterior? Rano riba e fecha mes di elekshon. Trata karchi di vota duplikado, sigur e ta un kantidat hopi mas tantu kompará ku añanan anterior. 2017 a entregá 3292 karchi di vota, na 2021 4890. Dus e kantidat ta Kuater mas mil karchi di vota. Duplikado. Duplikado, si. Si. Di e parti di sedula mi no tin sifranan ku ku ta 73 ta indikativo ta wòrdu saká. Danki. Danki señor Angelica. Mi ta pasa palabra na e momento aki pa Richelin. Nos e bista di e kantidat di hendenan ku a yega urna na nos 107. E tardi nos tin na tur urna huntu un total di 25133 persona ku a bin depositá nan voto, di hende ku por a vota di 111.781. Ku esaki nos ta klausurá e momentu aki di di nos resumen di dia pa awor asina nos por duna mas splikashon desaroyonan ku tin kantidat di hendenan ku a bini urna i asina nos ta sigui i asina nos ta sigui kana huntu pa e dia aki i pa nos por klousur'é awe nochi ora ku resultadonan drenta paden. Danki pa e oportunidat awor aki i nos ta mira otro mas. Danki.